Situjua baladang kapeh, kambanglah bungo parawitan. Kok lai mujua mandeh malapeh, bak ayam pulang ka pawitan. Lorong kapado diri ambo, Mak, saibarek biduak ketek nan alun sudah, balayia manapi-napi ka tangah takuik diriak jo galombang, ka pulau cameh jo buayo. Tapi sungguah samantang pun baitu, ka calak-calak ganti asah, malakik tukang alun tibo. Tolong batuakan mano nan salah, tando panghulu saandiko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, pucuak bulek jo orek tunggang nan di anjuang tinggi di amba gadang. Ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek baburito, nan baumpamo kayu gadang di tangah koto. Urek buliah tampek baselo, batang gadang tampek basanda. Dahan kuek buliah bagantuang, daun rimbun buliah balinduang, buah labek dapek dimakan. Tampek balinduang kapanasan, tampek bataduah kahujanan. Mahukum adia bakato bana, aianyo janiah, sayaknyo landai. Kaampek suku di nagari, nan manjunjuang sako adat, bila maulana jo tuangku, nan tawu di hala dengan haram, sarato sah nan jo batal. Suluah bendang adat limbago, ulubalang jo ampang limo, sarato manti pagawai adat, nan baumpamo pagaran kokoh. Cadiak jo tawu pandai, nan arif bijaksano. Tawu di angin ka batuyuik, tawu jo ombak nan basabuang, sarato dahan ka maimpok, rantiang ka mancucuak. Tawu di alamaik kato sampai, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangko 30. Alun diliek lah dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, alah tantu jantan batinonyo. Nan mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, nan bahati suci bamuko janiah. Nan tawu di malu dengan sopan, sarato raso jo pareso, acang-acang dalam nagari. Sarato kapado bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak dalam nagari, hiasan dalam kampuang. Kok hiduik tampek banasa, kok mati tampek baniek, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Sarato jo urang banyak, nan indak baimbau namo sarato basabuik gala, nan di lingkuang barih jo balabeh, di dalam cupak jo gantang, di kanduang adaik jo pusako. Ujuik tujuan buah rundiangan, sakiro paham dikahandaki. Bahubuang jo maso nan ditampuah, musim nan tumbuah iko kini, syariat ado bahakikat, lahia kulik manganduang isi. Lahia manjadi buah ama dek anggeran sako nan tatagak, koto aman alam santoso. Salamaik korong nan jo kampuang, nan aman anak kamanakan. Dunia buliah akirek dapek, sinan mardeka mangkonyo panuah. Tantang uraian jo paparan, Mak, bukan manunjuak maajari, hanyo sekedar calak-calak ka ganti asah. Kok salah mintak dibatuakan, kok panjang mintak dikarek, sentiang mintak dibilai, kok kurang mintak ditukuak. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo maaf sambah ambo anjuang, ukua jo jangko kok talampau. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilmu di Tuhan tasimpannyo. Kok sentiang tolonglah bilai, tando panghulu saandiko. Di awa kalam nan sapatah, di ulu muaro sani. Mintak ampun kito kapado Allah, maaf dimintak ka nan rami. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaikum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sasungguhnya orang-orang mukmin itu bersaudara. Karena itu, damaikanlah antara kedua saudaramu yang berselisih, dan bertakwalah kepada Allah agar kamu mendapat rahmat. Adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Adaik manurun, sarak mandaki, adaik nan kawi, sarak nan lazim. Sarak mangato, adaik mamakai, nan bak pipatah mangatokan. Simuncak mati tarambau, ka ladang mambaok ladiang, lukolah paho kaduonyo. Adaik jo sarak di Minangkabau nan baawa dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Nan kuriak iyolah kundi, nan merah iyolah sago, nan baiak iyolah budi, nan indah iyolah baso. Cadiak indak mambuang kawan, gapuak indak mambuang lamak, tukang indak mambuang kayu. Aratinyo bana. Nan buto pahambuih lasuang, nan pakak palapeh badia, nan lumpuah pahuni rumah. Nan kuek pambaok baban, nan binguang surah-surahan, nan cadiak lawan barundiang, nan kayo tajun jo pitih. Nan tuo dimuliakan, nan ketek dikasihani, samo gadang baok bakawan. Tibo di nan elok bahimbauan, tibo di nan buruak bahambauan. Barek samo dipikua, ringan samo dijinjiang. Kok hanyuik bapintasi, tabanam basilami. Tatilantang samo minum ambun, tatilungkuik samo makan tanah. Tarapuang samo hanyuik, tarandam samo basah. Kok lai tapakai nan bak nantun, mangko batitelah kito S5, lulusan Universitas Alam Takambang. Ma nyo nan S5? Nan partamo saraso, nan kaduo sasakik, nan katigo sasanang, nan kaampek sahino, nan kalimo samulia. Nan ado samo dimakan, nan indak samo dicari. Ka lurah samo manurun, ka bukik samo mandaki. Laki-laki samalu, parampuan sarasan. Duduak surang basampik-sampik, duduak basamo balapang-lapang. Orang bijak pun mangatokan, bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Dikaji adaik nan ampek, itu pusako urang Minang. Nak tuah cari sapakek, kok nak cilako bueklah silang. Kalalawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.